mano, hwnkhe chwng o dino chini Tiprasarokni je tamo hinani kanmung, chumung, tongmung, chamung rokno tongdi somoi. Zonal o bahai beng office o crore rang tong, bahai crore nahari chugo. Ang hai ema mwchangya. Ang kuchuk beremni khai nokno bak mankhai norok samung khainai. Immediately project snamnani bagwi chini ADC ni DWS ni engineer no ang rikha, agami sombar din, ano thangnai, lai thangnai sombar din, ang to Kailasahar thangjak, Rajya Sarkar ni khoroksa engineer phainai Swaraj Debbarma. Swaraj Debbarma bai Prosenjit Bhowmik norok achuk di. Rajya Sarkar tamo khlaiman, ADC tamo khlaiman, mili kaisa compact project land irrigation bagwi khlai. Aro project no twi Delhi o durma rwnai abo bumung Animesh Debbarma. Ang jodi pilot project Mokulai Champahawar duita pilot project khai. Ananto Babu oro achukjak tupi tupi hwnjak no nugo hai se. Aswk koloma jora bai khe tupi hwn tongmani. Abo tei kaisa uanama se. Bobo ta khnai tong kintu mobile o tip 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 khaiban kintu khunju yango bini. Bini aro jodi ang duita pilot project khai mankhai, takhe hingna ba aro pilot project hini. Ahai khe Tripura gwnangni no jodi duita, ekta, tinta khe pilot project khlai mankha hwnkhe, a pilot project success khainani bagwi rang tubunani daityo abo chwng EM. Tubui jodi success khai mankhe, agami 10 bochor, 5 bochor, 15 bochor porikolpona naharmano, kendriyo sorkarno chwng saimano, "I want money in this scheme." Diba rat kintu project choli. Miyang ek prosto naikha abo project satisfy wngya, kaisa modify khaidi saka. Kendriyo sorkarni OSD saka, "How to write the letter, please send me the," saka, EM rok onek samung tongo. Khlaiya jodi wak bahan chai thui tongkha, phulin tongnai samung deng lagwi. Takhuk Bisu Thajin thing saka. Joto tabuk je oro scheme sok phaimani, omo wngkha BJP IPFT ni administration, administrator GK Rao ni amalo borok ja ja khlai kwlangmani abo no. Khulok naikhe beneficiary list sabo wngkha BJP, sabo wngkha IPFT. Ar baksa IPFT ta Tipra Motha bo wngkha nai. Kuno kuno jakhe biruk bo khairak liya chwng bo hai. Naiba khwnai phursukya ada kuphur ada kosom. Joto BJP jodi Tipra Motha hap thaka abar khwnai joto phur thangwi tongo. Kolok rithok kamo nai. Kintu tabuk nukha borok je scheme swnam kwlangmani khoroksa khoroknwi khe BJP ni, abar khoroksa khoroknwi Tipra Motha ni. Chini yang Tipra Motha khainai rokbo mannani muchung bai se borok. Mannani muchungmani bagwino tabuk kintu jokhon list chwng rwo borok sao, norokni samungno ta mwthakdi, nong village committee o sabo kuai kainani jaga tong, sabo rubber bagan khaina jaga gwnang tong, saboni kheto twi rijaknai source tong, somosto project proposal, action plan ni akare borok ma rwnai sub zonal, sub zonal ni borok phainai zonal, zonal DM level ni meeting o Bishu Debbarma, Nishi Debbarma, Khokesh Debbarma song jokhon DM bai meeting achuk lainai borok sanai, "Mister DM or Missus DM, this is what is our proposal." Nini o proposal ni upor se borok rang bok sini. Ar jodi norok proposal tlang thang manya hwnkhe norok kichu manglai. Tini ni dino chini CEO bo kintu rural infrastructure development ni meeting o tabuk secretariat o achukjak. Ebong thangnai 3 maso chwng bono temon project rimanyani bagwi bo kintu tini utthapan khai manglai. Miya tori gori ang ma swngkha samno swngwi yang hai. Borok community hall rwna taratari ang sagra de hai. Wngyani sogyani ang ma sakha je bango beraijak na ang nukha, Badlabari kaisa community hall rwgra de hai, thik de wngkha ang siyai. Norok ano proposal riyani bagwi ang ma sakha Badlabari kaisa community hall rwde. Beraini tokse bwkha kaisa rwgra de. Rai pasa rikla da hai khe swi rohorkha. Mo kam chwng EM ni ya. Mo kam khe norok ni se. Boro community hall nang, boro drain nang, boro haspatal nang, boro nwngjaknai twi ni babostha nang. Kwbangma proposal norok ri mano. Tini ni meeting, mo chini ni swkang tei 6 mas nangya tei proposal nang. Ito golden opportunity. Tini prai aro 1500 koti taka ni discussion wngnai. Ebong sara ADC o ang sio matro duita bridge ni proposal thangwi tongnai. Bridge swnamnani. Oro ni je chini aro bridge rinani, a bridge ni proposal project takbo toiri khainiya kwchwng. Ang nono sa. Ang bar bar chini Khokesh song sakha, engineer Sopon Debbarma no romwi amo estimate khairidi. Tini dino estimated copy chini CEO tlangwi Rajya Sarkar thani yapharwi tini rang mankha wngnai. Kintu norok sudu dabi khai tamo, dite hobe, dite hobe dabi. Chwng sano kintu estimated project borok ba. Aro khuti bwswk nangnai, cement bwswk nangnai, rod bwswk nangnai, bwswk man days nangnai, koi koti taka ni budget ni omono chwngno project, detail project report, songkhepe no DPR, DPR se submit ma khainai. Ang bukhung kok bai rikla ble, o DPR swnam rwnani samung kha zonal, sub zonal tei village committee ni chini chongjak adong. Nong onek samung tongo. Norokni onek samung tongo ang sao. Mo kokno no norokno kwcharnani bagwi ang ma hwnkha je chini zonal chairman, vice chairman, norok chini member, chairman, vice chairman, VC ni borokno ringdi, borok bai chini samung. Bo borok nok kwrwi, norok abo. Tamni gari kwrwi kha, hai, gausawar manwi, o se, ni, ha, hwnkhe bahai khe nwng bai borok rok tongnai ba. Boni bagwi chini tabuk jara chairman, gausawar jara member tongnai rokni borokni report bai 18 mas, only 18 mas naisingni norok. O 18 mas oi Kalingpuro Tripura ni nokbar poriborton khainani bagwi chini Maharaj Pradyot Kishore Debbarma boni uddog nai tongo. O uddog na phainani norok joto share ma tongnai. Obo se asol kok. Oi, o uddog nathani, o uddog nathani norok jodi share kwrwi kha hwnkhe, chwngbo borok Tipraland mankha hinwi chiriknai rok, borok rok kobor kobor chai phainai rok, thik amtwi no wngnai. Ei 18 mas ni uphuru report khainai. Tabuk chini EM achukjak. Rang bo, pocket o bukcha khai kwlangnai kha, TPF rok. O bukchano tabuk tamkhe supungwi norokno chari mangnai, oboni hakor naitugwi bono rang tikhlai nai. Orthat project jodi 100 koti ni project swnamkhai, a project ontoto 50 koti phainai. Actually, kubui Tripura rajyo o je tabuk je sorkar, ADC achuk thangnai rok, borok naitukna se rwngya hwnkhe, Delhi o thang hwnkhe, meeting o achukhe montri thang tongphuru, jara borok secretary tongo.